räägid, siis vaatate mind. Minu mõelest see on suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest te võite otsa jõunes siit minu meelutida. Vaadake! Turniir! Kus kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Моя жизнь висит на волоске, а ты летишь куда-то?